Bienvenue sur Kanal Austral, bienvenue dans l'émission qui appelle Parole d'artiste. Oui, l'émission Parole d'artiste, c'est l'émission qui est tournée le soir, en pleine intimité ou en totale intimité avec un artiste ou un groupe d'artistes. Aujourd'hui, l'artiste qui est venu ici même dans cette émission Parole d'artiste, lé pa vni tousèl parske li lé vni akonpagné de pa mal de pèrsone de lot koté, ke zot i voi pa pou linstan, mé ke zot i vèra de lot koté. Banna i fé amoin in sign de la min konmsa pou dir zot lé la, zot lé la se soir. É mi lé la avèk le leader du groupe Bann Dalon. Oui, koman i lé ? Hein ? La, dousman. Dousman ? I fo pa èt dousman kan i vien isi. Non. Hein ? Déza, ou mèm, koman ou apèl ? Ah, moin sé Héloïse. Héloïse. Hein ? Héloïse du groupe Bann Dalon. Bann Dalon. Alor, rakont amoin in ti pé zistoir Bann Dalon la. Sé koi sé zistoir la ? Ben, Bann Dalon, sé in group kamarad. É dopi 3 an, nou fé la mizik ansanm. Ouais, ouais, dopi 3 an, ou fé la mizik. Ouais. É koman zot la fé pou rankont azot konmsa ? Ben, par le biais dé zami, té koné in mizisien ki abit Saint-Pierre, lot té Grand Bois. La prézanté koman, épi la adapté avèk le group. Dakor. É donk, pou inn dé kondision, konm i diré an bon latin, kondision sine qua non, pou èt dan Bann Dalon, i fo ke i gingn fé la mizik. Oui, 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 fo bien zoué. Si i gingn pa fé la mizik, pétèt i gingn fé la kuizine, pétèt, non ? Mé i fo vréman i gingn fé la kuizine, i gingn fé la kuizine, i gingn fé la mizik pou èt dan Bann Dalon. Oui. Alor, sé in group, hein, avan tou. É zot lé orizinèr de Grand Bois, Saint-Pierre. Grand Bois, Saint-Pierre. Grand Bois, Saint-Pierre, hein, é le tip de mizik ke zot i fé konmsa, sé ésansièlman de koi ? Du séga maloya, du seggae, du reggae é du jazz maloya. Dakor. Avèk dé morso an intèrprétasion, dé morso ke zot la ékri, é dot ke zot i shant osi, ke sé pa zot la ékri, oubien sinon sé ke dé morso ke zot la ékri ? Sé ke dé morso konpozé. Dakor. Donk, zot i fé de lintèrprétasion, zot i fé de laranzman osi avèk zot laba. Parske dan zot group la, ma vi talèr, nou vèra dan in ti instan, ou na in basis, ou na in gitaris ou in gitaris, é ou na in klavié, épi apré, na kèlkin osi ki fé la batri, mé konm isi, li gingn pa fé tro la batri, donk, ben, li lé la, ni tousèl, konmsa, san batri, hein. Proshèn foi, nou amenn in ti trik pou li tap dési. Épi, ou le shantèr, hein. Oui, shantèr. Mé ou lé pa tousèl dan se group la a shanté. Non, na Inès Viray ki shant isi. Dakor. É na Jean-Yves, le basis, i shant dan le group. Dakor, alor, ok, hein. Ben, nou, sak nou va fèr, sé pou pa lès tout le moun konmsa dan, rogard anou konmsa, hein, nou va fé tout de suit in ti morso. Koman i apèl se morso la ? Le morso i apèl Éternel. Éternel. Ouais. Kisa la ékri sa ? Sé moin ki la ékri le morso. Ah bon, hein, na lontan ? Non, pa tro lontan. Hein. Moin la ékri sa pou mon ti fi, pa tro lontan, la kité, donk. Dakor, alor, ok, Éternel, le morso. Ouais. Épi apré, nou rovien apré, lé bon ? Lé bon. Ah, ou rès la mèm, amoin sa va. Lé bon ? Lé bon. Ok, alé, lé parti alor. Mi shant mon séga, mi dans maloya, sa mèm mon dada. La vi lé pi parèy konm in irondèl, la fine kas la zèl. Tou lé zour, moin pri Létèrnèl pou donn amoin fors la pou avansé. Tou lé zour, moin pri Létèrnèl pou donn amoin fors la pou avansé. Mi dans maloya dada, ti pik mon séga. Mi dans maloya dada, ti pik mon séga. Mi dans maloya dada, ti pik mon séga. Mi shant mon séga, mi dans maloya, sa mèm mon dada. La vi lé pi parèy konm in irondèl, la fine kas la zèl. Tou lé zour, moin pri Létèrnèl pou donn amoin fors la pou avansé. Tou lé zour, moin pri Létèrnèl pou donn amoin fors la pou avansé. Mi dans maloya dada. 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 Ébin, nou lé la, nou lé de retour, la mèm avèk se morso Étèrnèl la, mé le group Bann Dalon la, pa rienk in morso, na plizièr morso. Konbien de morso zot na, zot aktif aktièlman, zot ? Ba, plis in dizèn de morso. In dizèn de morso. Dé album osi déza ? La, na déza in album. É la, nou lé antrin de fini le dézièm album. Dézièm album. Oui. An préparasion dézièm album. Oui. Le promié album té apèl koman ? Promié album té apèl Ti Kap. Ti Kap ? Ouais. Akoz Ti Kap la ? Sété le tit d'in dé morso dési ? Non, mé Ti Kap, sé parske sé in landroi koté patron la kaz, é la sours, lavé Gran Kap, Ti Kap. Kan ou atenn le Ti Kap avan, dan la mizik, apré, fo atenn pli loin. Ah, dakor, sé konm in éshèl de valèr, in éshèl de, ah, mi konpran, mi konpran. Ti Kap, alor, le promié album. Oui. É le dézièm album la, ki lé pa sorti ankor, mé lé ankor an préparasion, la, oui, va sorti, si Bondié na pitié, sèt ané ? Ouais, sèt ané, oui. Hein, ou la vi koman ma di sa, si Bondié na pitié. Hein, kréol, na de sé zékspresion, oui, lé gayar, hein, si Bondié na pitié. Sèt ané, hein ? Oui, sèt ané. Sèt ané 2018, hein ? 2018. É avèk dé morso touzour dan le séga, séga maloya ? Ba, séga, seggae, reggae. Seggae, reggae osi. Oui. Hein ? Mé ma pa vi azot tro abiyé an vèr, zone, rouz, moin, zordi la, hein ? Koman la fé, hein ? Zot lé in nouvo stil ou koi ? Stil. In nouvo stil. Nouvo koulèr. É reggae, kisa i ékri lé reggae ? Moin, mi néna in morso de reggae é Inès Vira isi. In morso reggae ? Reggae. Dakor, alor. É de laranzman, tousa, mi sipoz ke sé zot mèm ki fé ? Oui. Hein ? Sé sa. Lé zanrozistroman ? Anrozistroman, sé pa, non, sé pa nou. Avèk kisa zot i fé lé zanrozistroman ? In pé di son non, hein, si li gard anou, hein ? Hein ? Nou rapèl pi tro. Ou rapèl pi tro, mé lé pa grav si ou rapèl pi. É dé klip, èske zot na dé klip ? Oui, nou na in klip an se moman sur YouTube. Ouais, ouais, ouais. É i pas osi sur Kanal Austral ? Oui, sur Kanal Austral. Hein, koman i apèl le klip ? Femme. Femme, hein. É le morso ke zot sa fé anou la, tout suit la, i apèl koman ? Le dézièm morso ? Ouais. Le dézièm morso, sé Femme. Ah, bin, mi té koné. Ouais, oui, mi suiv. Mi koné, mi koné lé zistoir, in morso Femme. Alor, sa, se morso-la, i parl de fanm, bien antandu. Oui. Hein, mé fanm koi, dan tout sé zéta ? Fanm, mèt lé fanm an valèr pou reprézant la fanm rényonèz. Ah, dakor, alor, hein, an parlan de fanm rényonèz ki va èt prézanté, nou fé in ti koukou a Miss koman, Julie ? Miss Barbie 974, ke na k'in sousi, èl, sé de reprézanté la fanm rényonèz par la boté, par son savoir-faire, par sa kuizine, par son travay, par son éta d'èspri, par sa fason de viv. Hein, sé tout sa la fanm rényonèz ? Oui, sé sa. Eh, mé sa va, mi lès aou shanté, moin, lé bon ? Lé bon. Ok, alor, lé bon, alé. Si François lé pré, moin osi lé pré, mi sava. Épi tout banna lé la, é nou retrouv banna dan in instan. Alé. Mé la, mé la vi bann payanké la, koman i vol la ? Ah oui. Ah, i tourn mèm. Eh, les filles, écoute ça. Pran mon gitar, mi sa shanté in ti romans sé bien sérié. A bann dalon la débarké, a lé zafèr lé anonsé. Ah, ti koné bien la mizik, ti koné shant la mizik. Fanm, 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 fanm. Ti koné bien la mizik, ti koné shant la mizik. Fanm, fanm, fanm. La demoun dési la pis, pou aprésié nout mizik, nout lanbians rényoné. É fanm ki koné bien la mizik, ki koné shant la mizik. Fanm, fanm, fanm. Fanm ki koné bien la mizik, ki koné shant la mizik. Fanm, fanm, fanm. Pran mon gitar, mi sa shanté. In ti romans, sé bien sérié. In bann dalon la débarké. Alor zafèr lé anonsé. Fanm ki koné bien la mizik, ki koné shant la mizik. Fanm, fanm, fanm. Fanm ki koné bien la mizik, ki koné shant la mizik. Fanm, fanm, fanm. La demoun dési la pis, pou aprésié nout mizik, nout lanbians rényoné. É fanm ki koné bien la mizik, ki koné shant la mizik. Fanm, fanm, fanm. Ébin, ma la retourné, ma la retourné, parske banna la rèsté la, sé moin lé parti é la retourné, la retourné dan sèt émisyon Parole d'artiste avèk Bann Dalon, Bann Dalon. Kisa la mèt le non Bann Dalon la ? Bin, Bann Dalon, té pou shèrsh in non pou le group. É madam té koné kèlkin ki fé di téat, trè, trè rekoni. La di, shèrsh in non pou le group, é la di, kom le group sé dé kamarad, tousa, é la di Bann Dalon. É sé la nou la shoizi. Ouais. Alor, moin la vi ke zot lé pa solman bann dalon, zot osi bann dalone, parske zot lé pa solman ke dé zom, néna osi dé fiy osi, in. Oui. É sé ki sèt gitaris ki shant avèk zot la ? Sé Inès. Inès, in, Inès Viray. Viray. In, é na lontan i shant avèk zot osi ? Oui, sa fé 3 an osi. 3 an déza, in. É donk, aou ékri, Inès i ékri, é ou na in ot pèrsone osi, le basis osi ki ékri osi in pé morso. Oui, oui. Ouais, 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 ouais. É kan i ékri, shakinn néna in stil, sétadir ke néna inn i fé séga, lot i fé reggae, lot i fé seggae, oubien sinon shakinn lé in ti pé varié konmsa ? Shakinn na son ti koulèr, son... Shakinn na son ti koulèr, alor. Ouais. In, dakor, alor. É sé ti koulèr la, ousa sa puiz sa, ousa sa rod sa pou ékrir tout sé tèks la, la, dan la vi de tou lé zour, koman néna in kamarad i ariv, i di aou konmsa ke moin, mi na, ariv amoin in afèr, oubien le landmin, li la bèz in kou d'kongn, épi li la pans in afèr, li vien, li donn aou in tèks, oubien sinon sé zot mèm ki shèrsh lé... Ouais, sé moin mèm, linspirasion i vien. Inspirasion, mi shèrsh linspirasion. Ah ouais, ah ouais. Dakor, alor, OK, in. Zot néna in dèrnié morso avan ke nou sava, i apèl Granmèr. Dé morso sur granmèr, na pa mal, pa mal d'artis la ékri, la shanté dé morso sur granmèr. L'un dé morso far sur granmèr, ébin, avèk le group Ousa nou sava, nou rapèl ankor se morso la. Mi dira pa la fé le tour du monde, mé an tou ka, le tour de La Réunion é le tour de l'océan Indien, se morso la, la fé. I marsh trè, trè bien kan ou parl de granmèr dan in shanson. Sé égzaktoman kom ou parl kafrine dan in shanson, i marsh bien, mé ou parl granmèr, ou na linprésion k'i toush vréman le kèr dé jan, sé vré ? Oui, sé vré sa. É kan ou la ékri sa, sé ou la ékri ? Non, sé pa moin ki la ékri, sé Inès, Ouais, ouais. Oui. Sé èl la ékri pou sa granmèr. Pou sa granmèr ? Ouais. Dakor, alor, OK, alor. Bin, sak nou fé, sé ke nou sa ékout sa, alor. Sé bon ? Sé bon. OK, alor. OK. Bin, lé parti, alor, avèk le morso Granmèr, avèk le group Bann Dalon. Alé, à tout de suite. Mé zot i koné mi na in gro kèr. O granmèr, granpèr, mi koné ke zot la viv dan la mizèr. Mé éskiz amoin si zot i di mi plèr. Mé zot i koné mi na in gro kèr. Tousa zot i lé, mi koné bien ke zot i vèy si nou. Mi koné osi ke zot i èm anou. Mé la soufrans dan nout kèr i mank pa nou. Tousa zot i lé, mi koné bien ke zot i vèy si nou. Mi koné osi ke zot i èm anou. Mé la soufrans dan nout kèr i mank pa nou. Granmèr, dopi ke ou la parti, la fami lé dézini, la mazi li la parti. Mé avèk lo tan, mi èspèr li va revni. Granmèr, dopi ke ou la parti, la fami lé dézini, la mazi li la parti. Mé avèk lo tan, mi èspèr li va revni. Tousa zot i lé, mi koné bien ke zot i vèy si nou. Mi koné osi ke zot i èm anou. Mé la soufrans dan nout kèr i mank pa nou. Tousa zot i lé, mi koné bien ke zot i vèy si nou. Mi koné osi ke zot i èm anou. Mé la soufrans dan nout kèr i mank pa nou. Granpèr, ma pa koni aou, mé zistoir granmèr té rakont anou. Ou té travay lizine pou nouri ton fami. O granpèr, mi èm atoué. Granpèr, ma pa koni aou, mé zistoir granmèr té rakont anou. Ou té travay lizine pou nouri ton fami. O granpèr, mi èm atoué. Tousa zot i lé, mi koné bien ke zot i vèy si nou. Mi koné osi ke zot i èm anou. Mé la soufrans dan nout kèr i mank pa nou. Tousa zot i lé, mi koné bien ke zot i vèy si nou. Mi koné osi ke zot i èm anou. Mé la soufrans dan nout kèr i mank pa nou. Ébin, nou lé la, nou lé la toujour, nou lé toujour la, nou rès la. Kom nou di toujour la, étinn pa zot télé, parske zot étinn zot télé la, in, bin, kan ou lèv le matin, nou lé toujour la. Nou rès la, nou rès la avèk bann la, in. É morso granmèr. Konbien de morso talèr, ou di amoin 10 morso o total zot na. Sé 10 morso la, in promié album. In dezièm album an préparasion, sé dé album de sink tit ? Sink tit, ouais. Sink tit, in. Donk, o total, i fé in dizèn. Ou la vi, mi gingn bien konté, in ? Oui, oui. Mi gingn bien konté. Na dé projé, zot la, pou lavnir, na dé projé de sèn, na dé projé ousa zot i doi ékrir ankor dot morso, kréé dot mizik é tousa. Pa tro lontan, nou lavé pasé la fèt 14 juillet à Saint-Pierre. É proshènman, à Grand-Bois pou zoué lo Sak Nou Fé. Ah, dakor, alor, OK, alor. Épi, in ti sirpriz pou fin d'lané. In ti sirpriz pou la fin d'lané ? Ouais. Dakor, alor, dot morso ankor ? Ouais. Ah, dakor. É si na dé jan ki la bezoin avoir azot dan in prestasion, ni zoué pou zot, parske zot lé in orkès o gran konplé, in. Sé, à Madagascar, kan lorkès i déplas avèk tout moun, i di ke lartis vien o gran konplé. In, é zot, zot lé toujour o gran konplé, parske zot i déplas zot tout ansanm, zot la, in. Toujour, ouais. In, é donk, si par égzanp, na kèlkin i vé zot prestasion o gran konplé, konmsa, na in kontak, na ke, koman i fé pou apèl azot ? Tapé Bann Dalon, BA2N. Bann Dalon, DALON. Dakor. É donk, sur Internet, i pé trouvé fasilman, in ? Fasilman. Néna in paz Facebook, pé kontakté. Sinon, le 06 92 10 14 96. Dakor, alor, 06 92 10 14 96, in. De tout fason, lé ékri la-dsou, in. É kom sé pa Richard ki dan tout, néna, i mark toultan, la, sé François, la, François osi, la ékri sa. É François lé stilizé, li, in. Kan li ékri in tèks dosou, la, moin, le tèks lé stilizé. Regard sa, koman lé stilizé, in. François, in. Ben, nou remèrsi, ben, François ki lété o mixaz se soir, Coco de lot koté, Julie laba. Épi apré, tout bann dalon lété la. Nou lavé osi le plézir d'avoir Maëva, Sarah, pardon, avèk nou osi, in artis ke zot vèra bientôt. Épi tout lékip de bann dalon, lot koté laba, an kuizine laba. Kosa i fé kui la, soir la ? Aswar, i fé in kari kok o lardon o zoliv. Ouais. É in rougay graton, gro piman. Mon Dieu, eh, alon vit donk. Alon vit donk. Alon. Lé bon ? Ok. Lé bon. Ben, nou lès azot alor, parske nou sa manzé, in ? Nou sa manz kari kok, nou sa manz kari graton, rougay graton, pardon. É nou, nou retrouv in proshèn foi dan sèt émision Parole d'artiste, toujour sur Kanal Austral. É nou répèt ke Kanal Austral, zot i fo apiy la shèn 23, si zot lé sur satelit Canal Sat, la shèn 6, si zot lé sur Zeop, é la shèn niméro 20, si zot lé sur SFR. Lé bon, nou retrouv ? Lé bon, nou retrouv. Alé, nou retrouv la proshèn foi.